Oh, mga idol, gabi init. Oh, grabe kita mo pangabudlay oh. Oh. Pangabuhi naman nakat idol ya. Oh. Tapos na ano yung mga idol, gabi init. Launa. Oh, grabe yung pangabudlay ng vlogger oh. Oh. Panabon pa sa kilala ka la doy. Kilala ka la. Dili mo lang palabon-abon, kilala ka la. Tapos naman idol ang baboy ah. Balas naman namon ka no. Oh mga idol oh. Oh, kapit lang mabuta idol ah. Liber man ta. Ngita to kartas bog ah. Oh. Kasi gusto nyo mag-order. Wala mo oh. Idol. Para yung buli or kison. Oh, dama mi di mga bata idol ah. Libre deliver ah. Amo na bala kung ngatagan nyo kayo pumao. Oh. Base na luoy mga kumusamon. Litro lang da. Oh. Lapit na mabuta ah. Oh. Okay, upload tayo, upload. Oh.